berbawa SNI. Jangan lupa, ada yang berbeda, baru beda tekan dalam rangka kereta. Lokomotif Sumatera guys, RNB. Delapan belas 23. Tujuan Bekasi. Momen balapan. Hentikan di jalur 3 dari arah barat kereta api Purwocaya akan melintas langsung. Jogja, double loko, CC203 sama CC201 RNB. Mantap, pulang Dipo. Utama Jogja, pulang di Pon Cipinang. Ini double lengan palang sekarang ya, mantap. Kereta Cakrabuana. Lintas di Kondang Dia.